Diretor Armazenamento no Distribuição Saturlina Simena Sateten, Toras Nidadown, estoca em Moro Paracetamol em Sames. Se ia Rodibela responde para pedido, ou se facilidade saúde sira roto. Saturlina Hatole Hiragne relaciona a preocupação deputada bancada oposição CNRT, nebe questiona e parlamento terça semana na Catac, a Moro que é hospital referência maliana, lá ia um ato foba paciente sira. Saturlina explica Aimoruk Parasetamol e a referência maliana la ia, fila foliba gestão o seu hospital referência rásic, no SAMS rende pedido o se facilidade saúde. Durante né, ita estoc ba paracetamol, sidau perna diha nia estoc au, ita ne estoc hene ne paracetamol na ita full hela. Se karek diha husi parlamento ma questiona diha paracetamol la iha, parece que iha neva sira la iha duni. Maybe iha sames paracetamol iha. Significa paracetamol kona iha neva la iha, hare filafalba zestaun iha neva. Zestaun iha neva kona sira nia medicamentos kona iha neva menos ne, sa ida ma sirtenki halo par bele, kobre ba sirne estoc ba fulan ida fulan rua ba oine ne, zestaun husi parte maliana. Hospital Maliana Ninyang. Ebe ami ne parte na ami hei se sirne pediru mai ami hala atendimento sa ne de. Referal Maliana kada fulan sirne pediru mai ami hala atendimento na Fatim Sira. Ai moro que sirne beda da unese se utiliza e facilidade sirane so sa yetinan tolo bakotuk na be balun se i armazen ma be balun distribuiona ter pedido se facilidade saúde sira na berreta una aprovação ou se direção nacional farmácia Efizene Babo Aniceito Leite GMN.